Shomülang ihsanü ihsa te changdanungba Bible study ihsa khyawünungba, arüh sangreba thünye lanü sangreba taku dashi thsanung, sangreba thünye, sangreba kih ko sangreba taku. Pathsa ihnü yukhi ashing mükhehnung dange, akhi kya lanü ihsanü nyichokonü, ihsa hütsülanü reflect thsanung mükapnung. Khode ihsanü Isaiah sangreba thünye la ngurünü, hütsüla yangthsaba Hezekiah yo yukhi ngure, hiba yangthsaba hi tsü abi kang mükyüba münga lidenü, abi yangthsarü pümji la pümchoba ko, hiba Hezekiah yangthsaba tsü Juda yo yangthsarü khüdu thsacho, ko hiba sangreba thünye la khode thingrüta, Tsingrangba-nü Israelrü khyang, Judarü khyang, arorüh khehlanü akhümchoba jünungba nengdang, arorüh khehlanü akohchehba jünung nengdang choyohchoba ihsanü ngure. Sennacherib konü Assyriarü yangthsaba khode thingrünang, abinü khütang müla müshinü Hezekiah yangthsaba khyang Judarüti khyang nyümchoba. Hiba yangthsabanü Hezekiah khyang abinü tu yocho khala abinü hiba yangthsabanü yoba tsü ihnü Hamathrü münyi Arpad yangthsarüti mii ihnü müchoba, ihnü kohchehchoba, khangla ihnü nü khyang mükohnung mah-o, nü süo konü abinü Hezekiah khyang abinü mükhi müngunü, münyi Israel Tsingrang khyang mükhi müngunü nyümchoba ihsanü ngure. Ko abinü yoba tsü, Tsingrangti, Haran konü Rezephrü Tsingrangtinü mii nü, I khyang müyatichi, I khyang mükohcheh, I khyang nührü yo Tsingrang hi tsü tuo konü, Abüdongba Tsingrangba abinü nyümchoba. Hütsütade khode Hezekiah-nü hiba yuva yuchicho abinü apa tu münguchi, abinü apa tu mükhalapta, akhu abinü amübükuh la babanü Abüdongba te abinü dangkhidangnangchoba. Hi tu khatanung konü Hezekiah-nü dangkhidangnangchoba. Ihrü nyitsarüti khyang nünü akohjüng. Ko hütsütade, nü yujeba Tsingrangba hiba tsü, nyitsarütinü müdhenung thsanü, nünü nguching konü Hezekiah-nü hütsüta dangkhidangnangde. Isaiah azikehbanü ro konü Hezekiah te, nünü dangkhidangnangba tsü Abüdongba-nü lalingjüko nü konü yochoba. Ko Abüdongba-nü yoba tsü, Judarü tsü arüh arüh sohnung, ko hütsüba arüh khu, hütsüba singdong khunü, ihnü asisi sohnung konü Abüdongba-nü Hezekiah yangthsaba khyang Isaiah chahnü hiba yu yo müchichoba. Ko khode Assyria yangthsaba tsü thingro abinü khütang müla müshiko dangi achangka lala abi yo armies ti, abi yo hütsüroh-i sipaiti, lakh milang oshinü Judarünü kyasehchoba, ko hütsüba yangthsaba tsü abi trünü Nineveh lang round tsicheh konü ihsanü sangreba thünye la khikya langnü ngure. Thali sangreba kih la ihsa du khode thirüta, Hezekiah yangthsaba abi atsa, abi yo akang la atsa khüdu, amükyangba khüdu ko Isaiah-nü ronü, hiba atsa khunü nü sanung nü konü Hezekiah te choyohchoba. Ko khode Hezekiah-nü hütsü yuchicho, abinü Abüdongba yang hi müla konü abinü lasih king apümnü abinü Abüdongba te abinü kihchinü dangkhidangnangchoba. Ko khode Hezekiah-nü abi lasih king apümnü abinü trünü dangkhidangnangcho, Abüdongba-nü abi khyang kang thüre münga ajing alaa kyakihjüchoba, abi yo kang, abi yo kutsap kyakihjüchoba ihsanü hiba sangreba kih la ngure. Ahi sangreba taku la khode thirüta, Hezekiah-nü Babylon yangthsabanü, khode Hezekiah yangthsaba, abi yo atsa lanü, akyang ngukonü, akyang nguko konü yuchicho, abinü Hezekiah yang yusi hirü müdhenü, chiya müdhechehcho. Ko hütsüba yusi hirü rode, Hezekiah-nü abi yo kulanü züdukonü, abi yo hon tarubiti, abi yo wüsati apüm abinü, abi kheh la tu liro tsüri apüm abinü ngusohcheh konü yore. Ko Isaiah-nü hütsüba Hezekiah yangthsaba te, arüh tu nengdang, arüh tsü sü, tu thsanung rocho konü tsingdhide Hezekiah-nü. Arüh tsü ashulang, aliba langnü, yangpirü khüdu Babylonrü, arüh rochoba-i konü yocho. Thali Hezekiah, Isaiah-nü tsingdhingba tsü, kha nünü arüh khyang, nü yo kulanü, nünü tuturo ngusohcho konü yode, Hezekiah-nü, ihnü I kula tu licho apüm ihnü khüdu mii nü müpehkonü, I kula tu liro tsüri apüm ihnü arüh khyang ngusohko konü yode, Isaiah-nü yoba tsü, Abüdongba-nü hita yore, nü münya libanü, nü kuthsi, nü kheh la liba hiri hon tarubiti apüm Babylonrü yo kangpinung, ko nü chahnü trahchobati, nü tsurüti, nü yo, nü shülanü roba, nü shümtsurüti, hiba Babylonrü yurü kangnung konü, müngulinü Isaiah-nü Abüdongba yo lümchung hütsüroh-i Hezekiah te yochoba ihsanü ngure. Shomülang hila khikya langnü ihsanü lang asang lanü nyichonung mükapnung. Akhudiba ihsanü tu nyichehro khala, Sennacherib-nü abinü khüta müla müshinü, abi khüta la wücho apüm la abinü arorüh kheh la ko nguchonü abinü khüta müla müshinü, ihnü chünye dashi, Chidala, khadala wüde, ihnü mükohchicho khüdu mii mühle, ko nührü Tsingrang tsü süo, konü, hütsüri abinü müla müshichoba. Tanye abinü müla müshiba tsü tsü, achangkala tu dikehcho ihsanü yukheh la ngure, abi amükoh suro ngukonü, Nineveh la, abi rangnü tsichoba, abi yo akang nengdang, abi rang rüchichoba ihsanü ngure. Hütsüroh-i du, abinü khüta müla müshinü, adrongpi ihnü arorüh kheh la kohko tsü, ihnü ade hila mii nü ihnü kohnung konü, abinü müla müshichoba ihsanü ngure. Akhudiba Samuel ahi thüre thaki arüh thanyang lanü khode khicho würünang, David konü Goliath anyüh yukheh ihsanü ngure. Goliath hi tsü khüpinü abi ihsanü müdhele pamchung tipa, adrong Israelrüti sünü mii nü abi yangba konü mükhata chichoba, arüh trahchoba. Tanye David khode kholang ihsanü David tirüta, abi sanyarü khüdu, shepherd boy khüdu, abi la khodesü akang la, khataba, chidaba la müwüting, he was not a warrior, tanye Goliath la abi, khata la, chida la, akhangchehrü khüdu, warrior khüdu thsachoba. Tanye süla David nü, hütsüba nyitsarü mii nü, abinü müpsehchoba ihsanü, akhudiba Samuel ahi thüre thanye la ngure. Hütsünü, shomlang hilanü nyichonyüba tsü, sürü yo akhümcho Abüdongba chahnü roro, sürü yo akhümcho Abüdongba liro, arüh lede akohba lile nü konü ihsanü hinanü nyichire. Anyüula khode ihsanü tirüta, we are all someone's answered prayer. Ihsa, nyüh khüdu mah nyüh khüdu yo dangkhidangnang lalingchoba yo müchi apüm ihsa lile. Nü turü thsadu kohle, nü threlarü thsadu kohle, nü jünirü thsadu kohle, arüh yo nü shiki khunü, arüh dangkhidangnang khunü, chünye ihsa yo akang lichi konü, ihsa hinü apümnü yarüba lile. Ihsa apüm, nü tu mah, sü tu mah, tanye apüm, sünü yo dangkhidangnang khüdu lalingchoba, ihsa hinü apümnü lirüba khüdu lile. Ihsa ta tu mah ko, ihsa apüm, Abüdongba yo lalingchoba dangkhidangnang khüdu lile. Hütsü kyoba la, ihsa yutsirüti, adrongpi, ihsa yo akang la, ihsa yo nü thingki papa ti lire, mah nyi ihsanü müiba khürü, jünirü, turü thsanung kohle, arüh nengdang, ihsanü dangkhidangnang jüba, arüh nengdang ihsanü nü shiki shoba tsü, amükang mühle nü konü yonyürüba. Hütsü kyoba yutsirüti, nühnü ihnü dangkhidangnangba, kihchiba, nü shiki shoba tsü, shomülang, atunyanü laling jüne ta mah ko, hapta khüdu, chonu khüdu la du laling jüne ta mah ko, ta it may take, kang teo, kang münga mii khyünung kohle, kang thüre mii khyünung kohle, more than 10 years, kang thüre tenü alaa mii nü khyünung kohle, ta hütsüba dangkhidangnang tsü, ta tu mah ko, ta nyümong khüdu la ihsa khyang, hütsüba dangkhidangnang tsü laling jünung ko, hütsüeko. Nühnü ihnü tu, rükehrünangnü, chünye nühnü, sü nengdang, tu nengdang chingnü yaro, hütsü müyasohnyüre, müsuzabanü, lede Abüdongba te chingkala, nyümong khüdu akyang bekhyah la Abüdongba-nü ihsa kang, ha, konü ihsa kang biro jünung lile ko. Adüzünü ihsanü singsi adrong la, müyinü ihsanü, müyingcheh konü la tsukhala tsü tsü, sidinung mah do. Hütsüba singsi tsü abi yo te sü khüdu mülinung mah do. Tanye khode hütsüba adrong la, hütsüba singsi tsü, ihsanü rangchonü yingkonü abi bekhyah la tsü, hütsüba tsü nyikonü ihsanü la tsuro, hütsüde singsi yo apu original taste, apu yo taste tsü ihsanü tsuchehre, nyiyanü kyonü tsuchehre, hütsü kyoba, khode ihsanü rangchonü yingro, hütsüba rangcho konü nguba amii tsü, amüla lile nü, hütsüla amii tsü, tsara le nü konü yonyürüba. Asang la khode tirünü Hezekia abi thsanangchoba, Tsingrangba-nü, ihsa khyang lang papa langnü ihsa khyang tsire, ko atsa hi sü khüdu lile Tsingrangba-nü ihsa tsiba. Atsa khunü mii nü Tsingrangba-nü ihsa khyang yangchire. Ko hütsüba kyonü Hezekia-nü abinü Tsingrangba jingte abinü yuje chonü, yuje chonü ayocho mii nü tseko, ta alaa, hiba atsa khunü alaa abi Tsingrangba jingte münyi nü wüchoba ihsanü hiba yukheh la ngure. 2015 la, shomlang la ihnü ini yo akang yuzi du bichinung, tunüo, iyo personally ila khütang amüwanung, ko iyo akang la, i anü jingki ihnü thachehba tsü, abi yo akang yuzi khunü iya chehrüba lile. 2015 la ihrü kukhi la, lümnü mülichoba khüdu, ini abi thsanang khüdu mütokonü, adrong lang papa lang treatment sü khüta wüko chaka papa tila, tanye süla tusü atsa mürangcheh, tusü akyangba müliba. Abüdongba te khüpila rilong choronü, anirü khüdu müwajücho yingnü nünü khyünung mah-o konü, khütang longrinü lichoba. Ta abi yanglang, abi hütsüri akyangba yangchinü adela, alongdi mülikonü yanglangnü wüko. Tade, abi asame du yapko, nyitsarüti, yangrüti apüm shibülungnü, abi asangka, asa, achangka, asa khyünungba yingnü, michang thsanü adela, abi müsi longchonungba yingnü ya bekhyahla, Abüdongba-nü, amükanü abi kang, akang asi khüdu thsachoba. Ko hütsünü, khode ihnü jinge, ini zarü tsü nguro, ih anüla ih sumüzehnü tside, ihnü Tsingrangba khyang, abi tsü lümchehde ihnü Tsingrangba khyang anengse jüre. Tunüo khala, Nührü zarü khüdu asü mülanü khümchochoba, itu lenungba, itu konü ihnü Abüdongba khyang anengse jünung, anengse jünung du tsü chürorü mahla, ihnü tu complain thsanungba, rihlong thsanungba alang mülirüba ire. Tunüo la ihrü nü tsünü ngunü, hiba nührü zarü hi yuzi thsanü, Tsingrangba-nü alih kangko yanungba khali, chinge abi akang thimüsunü, akang tsayingnü ihrü nü tsü te ngusohde, aya Tsingrangba khyang anengse jünung khütoi atsalang liro. Tsüko yutsirüti shomülang hila ihsa te yonungba tsü. Ihsa atsa khüdu müto khüdu Abüdongba yangchinungba ihsa yingnü yarü mah. Atsa mümüto dela Abüdongba müyangchi du mah-o ihsanü. Ihsa tutoh-i hiba lasih king hi tusü mükap konü atsa rode du, aya Abüdongba konü hi mülanungba yingba. Tu konü ihnü khüdu la khüta ihsa yutsirüti ihnü shonü lümdingre. Hezekia-nü Babylonrüti khyang arüh rode abinü abi yo kuthsiti ngusohde Isaiah-nü tu yocho. Hiba kuthsi hi nyümong khüdu arüh khehla wüpinung ko, nü khehla tu mülinung ko konü yochore. Chinge, ihsa liba kuthsi la, ihsa liba lümlong chah tambibanü, ihsa müla müshinü likhala yutsirüti. Hütsüba kuthsi, hütsüba lümlong tsüla nyümong khüdu changpinung ko, tangi Abüdongba la lede linere. Achangka la la kuthsi hütsü mah, tangi nü ko Abüdongba, ih ko Abüdongba yanungba ire. You and God, me and God, achangka la hütsü bere. All that matters is you and God, me and God, hütsüeko. Ihsa chinge khüta baba bati da kuthsi yaba, lümlong yaba hiri tsü atingdi khüdu thsadu ko. Ta ih achangka la la Abüdongba yang tu hiba la duba lile ko. Khode ihsa kang la atsa roro, atsa tsü roro hütsüde, ihsanü akhusü yangchiro. Hezekia kyonü Abüdongba te kihchirü, o aya ih kuthsi lirü tsü tu müthsanung, hiba kuthsi nü ih kyanung, ya ih lümlong lirü tsü tu müthsa ihnü kohchinungba ihsanü lümrü mah. Akhu ihsanü sü yangchiro ihsa yo akang la. Hütsü khüta la thisoh yare. Ko khümüdeo chinge ihsa khüta kuthsinü jingnü lidu kole. Ta atu tu suro mütonung. Atu nü ajingkiba suro baba. Parü te jingki jingnü nü rachinung sü, sünü yonung kocho. Ihsanü yuzi mülile mah rü hütsüri akangti. Müla müshinü lichoba. Chinge la arüh akang. Jingki jingnü nü. Ali chah minü mülibanü rachirüti. Ihsanü ngurü mürang. Hütsü kyonü. Chinge ihsa mülanü lide. O, konü ihsa. Ayurü suro la tsibide. Sü chah jiki, tsikinung ihsanü. Khila minü ihsanü lede thsarü mah do. Tsingrangba la lile, ata chinge atu, Tsingrangba la lede lire, ko abi lede thsako du linung ko ihsanü khila minü thsare. Nengsekhi tsiba yareba thüro arüh münga la khode tirü da hütsüla. Sürü nengdang tsikehsing, sürü nengdang alongdi Abüdongba liro, arüh amüwanungbanü, azengtacho la yocho roh-i du. Ihsa yutsirüti sü, ihsa nengdang, ihsa tsikehsing, ihsa yo alongdi tsü, Abüdongba thsasoh khala, kuthsi sü hütsüla lile, amüwanung sü hütsüla lile, ko akünyangnung sü hütsüla lilenung nü banü, hiba yukhunü, ihsa püm te chichore, yuchirü püm Tsingrangba-nü müjang.